Hola, Héctor. ¿Te diviertes hoy volando? Oh, Héctor. Esa nube no se ve bien. Héctor, cuidado. Oh, no, Héctor. Quedaste muy sucio. Y suenas enfermo también. Necesitas volar al auto lavado de Tom de inmediato. ¡Wow, muchachos! Esa pizza se ve genial. ¿De qué tipo es? ¿Pepperonis? Bueno, siento interrumpir el almuerzo, pero Héctor, el helicóptero, necesita ayuda. Aquí viene Héctor ahora. ¿Cuál es el plan, Tom? ¿Cómo sacarás ese hollín negro de Héctor? Buena idea. Veamos cuánto de esa suciedad podemos eliminar. ¡Wow! Eso está muy sucio. ¿Con qué seguimos ahora, Tom? ¡Ah! Los chorros de agua, con pompas de jabón. Eso va a dejar a Héctor absolutamente limpio. Héctor, te ves mucho mejor. Oh, pero todavía estás tosiendo. Tom, Héctor todavía está tosiendo. Creo que inhaló parte del polvo. ¿Tienes alguna idea? ¡Wow! ¡Un inhalador de vapor! Eso hará que los pulmones de Héctor se sientan mejor. Ok, Héctor, prepárate para respirar profundo. Una respiración. 2. 3 respiraciones. ¡Bien hecho, Héctor! Entonces, Héctor, ¿cómo te sientes? Eso es bueno. Toser no es divertido. Dime, bebé Tom, ¿tú también estás tosiendo? También necesitas un inhalador. Bebé Tom, ¿cuánto de esa pizza has comido? Bueno, volvamos a Héctor. Me pregunto cómo le estará yendo. Ahora solo necesitas enjuague y secado. ¿Te gusta la secadora, verdad? Es casi como volar. ¡Listo, Héctor! ¡Vamos! Antes de que te vayas, vamos a pulir tu parabrisas. Ahora podrás ver mejor esas nubes sucias y esquivarlas. Adiós, Héctor. Vuela seguro ahora. Buen trabajo, Tom. Ahora puedes terminar tu pizza. Oh, no, bebé Tom. ¿Te comiste toda la pizza mientras Tom no estaba? Oh, bebé Tom. Oh, querido Billy, ¿qué pasó? ¿Una pared se derrumbó? Menos mal que Supercamión está aquí para ayudar. Otro fantástico rescate de Supercamión. ¿Qué pasa? ¿Estás cubierto de polvo y suciedad? Bueno, ¿qué haremos? ¿Ir al auto lavado de Tom? ¡Gran idea! Oye, Tom, ¿puedes ayudar a Supercamión? Eso es correcto, Tom. Él realmente necesita un lavado. Ve adentro, Supercamión. Te veremos ahí. ¿Qué hacemos primero, Tom? ¿Necesitamos que pase por debajo del chorro de agua? Muy bien. ¿Vamos?
¿Es suficiente, Tom? Todo ese polvo debe haber subido por tu nariz. ¿Qué sucede, Tom? ¿Jabón? ¿Estás listo para el resto del autolavado? ¿Estás? De acuerdo. ¡Vamos! ¿Te hace cosquillas? Esa es una expresión muy traviesa, Tom. ¿Qué estás pensando? ¿Vas a hacerle más cosquillas a Supercamión? Eso es suficiente, Tom. Supercamión no puede ayudar con cosquillas. ¡Gran trabajo, Tom! Supercamión se ve como nuevo. Gracias, Tom. Nos vemos pronto. ¡Billy! ¡Con cuidado! Eso estuvo cerca. Cuídate, Billy. No queremos que Supercamión te rescate una segunda vez. ¡Nos vemos pronto, muchachos! ¡Qué mal día en Auto City! Hola, Charlie. Hola, Pickle. ¿Toda esta lluvia les impide jugar? Aquí viene bebé Héctor. ¿Está demasiado húmedo para jugar en el cielo, así que has venido a jugar al suelo? Pickle, Charlie, ¿van a salir a jugar con Héctor? El juego de Héctor parece divertido. Héctor dice que sabe dónde hay más charcos de agua. ¡Síganlo! ¡Wow! ¡Ese es un enorme charco! Pero Héctor no se detiene. ¡Esperen! ¡Ha desaparecido!
¡Uf! Estamos contentos de verte de nuevo, Héctor. Aunque estés muy sucio. Parece que hay barro pegado en las aspas de Héctor también. Será mejor que lo lleven al auto lavado de Tom, muchachos. Hola, Tom. Las aspas del helicóptero de Héctor están atascadas. ¿Puedes limpiarlas? ¡Genial! Bebés, lleven a Héctor adentro del auto lavado y Tom subirá a la sala de control. ¿Cómo vas a deshacerte de todo ese barro, Tom? ¡Buena idea! Los rociadores de agua lavarán la capa superior de suciedad. Es el momento del segundo paso. Charlie, Pickle, ¿les gustaría ir con él? Muy bien, veamos lo que Tom tiene reservado para ustedes. ¿Baño de burbujas y cepillos a continuación? Eso suena como la combinación perfecta para remover el barro. Será mejor que se alejen de aquí, chicos. Ok, salgan ustedes y que entren los cepillos. Los cepillos removerán todo ese barro que atasca las hélices de Héctor. ¡Genial! El barro está empezando a salir. Muy bien, veamos si tu hélice puede girar de nuevo. Tal vez Tom tenga una herramienta especial para sacar los últimos trozos de barro. Parece que las aspas de la hélice de Héctor necesitan más atención, Tom. ¿Tienes un palillo gigante? Eso suena perfecto. No se preocupen, bebés. Estos palillos van a ayudar a Héctor a volar de nuevo. Muy bien, vamos a hacer funcionar esa hélice. Lo de los palitos parece haber funcionado. Será mejor que te detengas ahora, Héctor, o te estrellarás con el techo. ¡Excelente! Ahora para el paso final, los ventiladores. ¡Genial! ¡Hemos terminado! Tom dice que solo hay una última cosa por hacer. Y todos ustedes pueden participar en esto. ¿Qué es? ¡Es cera! Ahora si empieza a llover otra vez, el agua resbalará por ti. Así es que ahora puedes ir a jugar cual sea el clima. Solo ten cuidado de no saltar en los charcos grandes. Gracias, Tom. Nos vemos en la próxima. Parece que alguien se está divirtiendo.
Hola, Jerry. ¿Disfrutas teniendo los caminos solo para ti? Oh, es Ben. Y él lleva muchas sandías. Será mejor que bajes la velocidad, Jerry. ¿Qué? ¿Vas a intentar adelantarlo? Pero, Jerry, no hay suficiente espacio. No te preocupes. No parece que hayas dañado al carro de Ben. Solo mantén tu distancia a partir de ahora. Oh, parece que hiciste un poco de daño después de todo. ¿Qué pasó? Jerry rompió tu carro tratando de adelantarte y ahora está todo cubierto de sandías y paja. ¿Quieres llevarlo al auto lavado de Tom? Eso es muy generoso de tu parte, Ben. Ben se siente mal y quieres llevarte a donde Tom, ¿te parece o no? Jerry lamenta mucho haber dañado tu carrito, Ben. ¡Hey, bebé Tom! ¿Estás atento a los clientes? Bueno, estás de suerte. Sala de control a Tom Mayor. Tienes un cliente. Es Jerry. Rompió el carro de sandía de Ben y todo cayó sobre él. No te preocupes, Jerry. Tom reconoce que los chorros de agua te limpiarán en poco tiempo. Tienes razón, bebé Tom. La sandía se ha ido, pero todavía hay paja atrapada en las ruedas delanteras de Jerry. Y muchas semillas atrapadas en los bordes del parabrisas de Jerry. ¿Qué se supone que harás a continuación, Tom? ¿Pinzas gigantes y una púa de dientes? ¡Perfecto! ¿Listo, Jerry? Esto podría ser un poco incómodo. ¡Excelente! Con eso se fue la paja. Ahora esto para las semillas. Trata de mantener tus ojos abiertos, Jerry. Bien hecho, Jerry. Eres muy valiente para esto. Las pinzas y el mondadientes hicieron el trabajo. Jerry solo necesita un buen enjuague ahora. Y tal vez algo de sonrisa. Un tobogán de agua es una buena idea. ¡Vamos, Jerry! ¿Te gustará esto? ¿Es aquí donde el tobogán traerá a Jerry? ¿Fue eso tan divertido como sonó? Solo faltan los secadores y estarás listo. Jerry está muy agradecido con los dos. Gracias por todo. ¿Tienen dos sorpresas más para él? Sigue a bebé Tom mientras tu papá va a buscar algo.
Este es aceite de lavanda. Te ayudará a mantenerte fresco en las carreteras. Tom también tiene un carro nuevo para darle a Ben. Cuídate ahora, Jerry. No vayas demasiado lento. Gracias por todo, muchachos. Hasta la próxima. El auto lavado de Tom. Hola, Katy. ¿Qué estás haciendo? Oh, queridos. Creo que deberíamos asegurarnos de que Katy esté bien. ¡Con cuidado, Katy! Katy, creo que debes bajar tu música. ¿Estás bien tú, bebé Frank? Bien. Me alegro de que estés bien. Creo que necesitamos que Katy deje de conducir mal. ¿No crees? ¡Con cuidado, Tom! Deberías ser más cuidadosa, Katy. Estás cubierta de tierra. ¿Has asustado a Charlie y a bebé Frank? Sí, Tom. Creo que debería pedir perdón. Pero quizás debería limpiarse primero. ¿Qué piensas? Sigue a Tom, Katy. Camino a la limpieza. Ok, Katy. Vamos a dejarte limpia. ¡Vamos, Tom! Gran trabajo, Tom. ¿Pero puedes quitarle la pintura a Katy? Esto parece interesante, Tom. ¿Tienes alguna forma de lavar todas estas burbujas, Tom? Esto suena divertido. Parece que están a punto de entrar en calor aquí, Katy. Bueno, ahora estás mucho más limpia, Katy. Gracias, Tom. Se ve muy bien. Sí, ahora puedes ir a pedir perdón a tus amigos. Katy lamenta haber hecho saltar a Charlie y quiere ayudar a limpiar.
Bebé Frank, Katy siente mucho por hacerte saltar. Le gustaría ayudarte a limpiar la pintura, ¿está bien? Buen trabajo, Katy. Has limpiado todo el lío que hiciste. Debes recordar mirar siempre hacia donde te diriges, para que tú y tus amigos estén seguros en el camino. Te veo en la próxima, Katy.